Nka TV West twahikaho omu myanya etari emwe n'emwe ahu ebirabo bya Valentine's biriyo nibiguzibwa kandi abantu baba bariyo nibagurira kimwe. Valentine eriizooba ningira so far eriyo negyenda gye abantu bariyo nibagura kandi nitu expectinga ngu omwebazo abantu nibaija kuba nibitwarira ebirabo abakundwa baanyu. Ebintu mwije mugure biri hanu aha beeyi nebaasika. Nitugura ebintu ebi bariyo nibatuguza n'ebikopo ebirimu ekiine omuramwa mbwenu bitari bimwe. Omu birabo ebyasingayo kugurwa ni za teddy bear ninga shi ebidori, otumuri n'ebindi. Ebyasingayo kutambura nk'ebimuri because nibyo bituura nibishemeza valentine. Eky'emitwaro eshatu. Nikwo twakugira ngu eki eky'emitwaro eshatu tinkukibaasa, atware aka akakye ahabw'okuba niko kasente aku arikuba naabaasa. Kwonka ahabw'okuba hariho n'abarikuza kimugambira eky'emitwaro eshatu agira ngu ni kakye. Omu birabo ebirikuguzibwa harimu za teddy bear eziri ahagati y'emitwaro etaano n'emitwaro eshatu n'ekicweka, ebimuri biri ahagati y'emitwaro etaano, emitwaro eshatu, omutwaro enkumi itaano hamwe na za wayini.